Aquí va pasando la contadora. Esta es la contadora. Defiende colores de la cuadra Jabalí. Llegó la cena que juega por el lado de la Lavero, llevando mantillas negras con vivos en color. 9, 10, 11 y 12. Con 100 se llevan 1000. Aquí va pasando el Beni. Este es el Beni. Defiende los colores de la cuadra, viento libre. Caballo Zaino que juega por el lado de la contravara, llevando mantilla azul con vivos en color blanco. Y en sus lomos con Víctor Armenta y el famoso Chapito Sosa. ¡Vaca! ¡El caballo agarra vaca! No, ya valió madre. Salió la potranca, pero lo cabrona tomó la distancia, ganando cuartetas y rompiendo marcas. Reina en las 200, la gente lo dice. También tiene apodo como la temible, su nombre la Yeya, solo así de simple. Denver, Colorado, 12 de noviembre. Ahí la compró, llaman a un pariente, era su cumpleaños, corría ya con suerte. Prieta y cortadita y rayada la frente, bonita su estampa, nada de corriente, muy fina la yegua, murmura la gente. Ahí le vamos compa Chamán y al compa Efraín Gallego. Vamos con la barriga. Volvemos. Permiso, una, dos, aquí mero. Patrón, tantito para acá, patrón. Eso es todo. Una, dos, ahí voy. Tómale, hombre, qué chingo estás fijando.